Welcome to today Fresh Manna. Obedience na access. Deuteronomy 28:1 to 2. If you obey the Lord your God well well and follow all his commands carefully, all these blessings go come upon you and go follow you if you obey the Lord your God. Obedience mean to hear wetin God talk and do am, no matter who you be or wetin you dey face. E no just mean to hear with ear, but to act on wetin you hear, as James 1:22 talk. Obedience matter well well to God. Na him be God love language. Why obedience matter? Why e dey important? Obedience dey open door, as Isaiah 1:19 talk. E say, if you dey willing and obedient, you go chop the good of the land. That one mean say obedience dey give you access to abundance, favor, and provision. John 14:23 say, anybody wey love me go obey my teaching. My papa go love am, and we go come stay with am. So your obedience to God word dey open door to him presence and deeper intimacy with am. The full chapter of Deuteronomy 28 show clearly the blessings wey dey follow obedience and the wahala wey dey follow disobedience. Obedience dey bring blessings, disobedience dey bring setback. Total obedience dey make prayer get answer, as 1 John 3:22 talk. Obedience be like doorway wey dey give believers access to wetin God don already prepare, him promise, him presence, and him power. Obedience no dey buy God favor, e just dey position us to waka inside wetin grace don already provide for us. Obedience dey give us access to God's guidance. Proverbs 3:5 to 6 talk say, make you trust the Lord with all your heart and make you no lean on your own understanding. For all your ways, make you acknowledge am and him go direct your path. That one mean say when you submit by obedience, e go dey open door, open way for divine direction. For Genesis 12:1 to 2, God tell Abraham, come out from your land and attach better promise join am. He say, I go make you a great nation. Na obedience give Abraham that access to covenant and journey of faith. Later, for Genesis 22:16 to 18, after Abraham don obey God with Isaac, God come tell am, because you do this thing, I go bless you, and through your seed, nations of the earth go dey blessed. Na obedience na im unlock that level of blessing. Israel too dey see say obedience dey bring blessing and protection. Anytime dem disobey, then when dem disobey God, door go close, progress go stop. Obedience also dey give access to deeper friendship with Jesus, as we see am for John 14:21, wey him talk say na him go give, if we follow him commandment and obey them, then him go love us and we go love am, and him go show himself for inside us. Na obedience na him dey bring this kind of intimate dimension where be say Jesus go come reveal himself to person as friend. Obedience no be about earning, but about aligning. When we obey, we dey step inside the flow of wetin God don already do and plan to do for us. Obedience dey give access to direction, as we see like Abraham. E dey give access to inheritance, as we see with the children of Israel for the promised land. Obedience dey bring miracles and calling, as we see with Peter. E dey give healing and restoration like Naaman, salvation and sonship through Christ Jesus, through obedience. But disobedience fit block access. Israel disobedience make them wander for the wilderness, as Numbers 14:22 to 23 show. Saul own disobedience too come make am lose the kingdom, as we see am for 1 Samuel 15:22 to 23. If we obey God, we dey unlock access to him promises. But if we no obey, door go remain closed. To obey dey easier when we know God word, as Psalm 119 verse 105 talk. He say, thy word na lamp to my feet and light to my path. We must trust him plan well well, as Proverbs 3:5 to 6 tell us, and then submit to him will, as Luke 22:42 tell us, and then stay in fellowship with others, as Hebrew 10:23 and 25 instruct. Remember this truth: obedience dey open door when prayer alone dey knock. When we obey God, we no know wetin he go do, but we know say he dey powerful enough to do wetin he don promise say we go do. We just dey give am more space to move for our life when we obey him word. Make you come think of this reflection question. Why you think say obedience link with blessing for Bible? You fit remember time when you be say you obey God, he come open door for you. Which area of your life still dey need more obedience to God word? Wherever it is and whatever, make your prayer come be, Lord, help make I obey you completely so I fit waka inside your promises. Give me strength to trust and follow your word every day. Na Jesus name I take pray. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives for God, for Christ. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word, or sow a financial seed to help us carry on with the work of the kingdom to reach more people for Christ. You fit follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh MD4. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.